Kurde, chyba radę lepsze. Weźcie po litrę, zajmujemy się. Uj, mi się to im obsasić, fest. Sosaka, fest. Kurde. Kuule, see teeb väga paremis kui see sihi või tundub nii. Sa ütlesid kunagi MP7 kohta saama. Jaa, ei öelnud, see mõtlesin põhi kohta. Nii kui siit me hakkad, nii on aamen. MP7 oli. Ma mida, mul on põhis juba aru saam. Täitsa aab, jah. Aga põhjus ma panen seda Tuffi reis videoga kuredi description, et võite Tuffile suubi panna. Mitte, et ta teeks videos, aga lihtsalt suubi panna. Ooo, nii helgus just. Mis see mingi ingel ründas või? Ingel ründas, kirvega näkku mind. Inglid lenda kõrgel. Vauti Johan, klik, kik, jess. Kõik vauti Johan vastu. Kõik vihkaad siin? Mis küll jah. Johan gets no love. Pasa vais. Oi, double kill või, ei ole nii. Meil on pasa häda. See on sitas pasa häda. Kõige pasa häda. Oi kurat, see reil reaalselt on parem kui see sii sellega. Kuule, ma sain viia sätti selle sitaga. Kuule, ma mingi lähed segaseks sellega. Ma räägin. Mul pole isegi pikka barrelli peal juba. Jah, mõtle mis sellega teed. Siis ma räägin, et teeb pistib ringi. Lase see end ka maha, siis saad siin. Oi, ma sain kutsud. Kas tuleb ära swarm? Mida perselt ausalt? Jah. Ei saanud üle. Sain selge ära lõpuks. Aga noh, kutsud siin ikka. Ma räägin, see käsar läks piistiks kätte ära. Ovis lõikan ainult selle piisti kohe välja, uploadin ainult selle piisti kohe. Popid ei tulnud või? On, tulid popid. Aga siis swarm ei puudu. Näe, see ongi long barrel lahti väga. Okei. Ma siis järgmine mäng rekordin ise. Okei. Ma panen tõesel ühe klippi, ma ei vitsi tervet, paska panna. Ma saan ka teha positiivsus. Aga. Wait. Siin on mingi mats. Su koerad, ma lasen maha. Ei saa. Seljas, jõu! Sain maha. Nice, vaad seda jobistust. Mida vittu mu skoor tegi lõpuks? Mul oli ikki vaeva 2K lõpuks, läks nii käest ära. Opsöö trigger finger ju. Jaa, mul kõredi, ma näppu harjutan siin. Võtan seda nii tortid kui tahad. Jõpik ka jäi, ne? Tavai, pange like ja tšau. Smoke weed every day, wake up.